ya ustedes los que han estado aquí ya saben que nosotros estamos haciendo actividades frecuentemente. Antes de irse les pido que nos den el correo electrónico si quieren seguir recibiendo información de las actividades. Y comenzamos hoy con la presentación de los libros. Gracias. Bueno, buenas noches. Buenas noches. Le agradezco a Dori que me haya invitado a ser parte de su presentación. Y adentrémonos por un momento a un lugar donde la voz poética nos sume en un repaso agobiado del amor perdido, preterido y pretérito. Es precisamente en ese espacio de nadie donde gravita la prudencia, en el que se asoma un sujeto lírico que se desplaza por las calles del recuerdo. El caminar se vuelve un ejercicio de la memoria perfumada que recorre fantasmagóricamente las vías inundadas de vocaciones que el tiempo no borra. Así, en el poema Al filo del espanto, pronuncia la protagonista poemática y cito: estoy en la boca de una cueva, al borde del mundo que me ampara, en un viejo camino al que desconozco, en el que irrumpo suave y silenciosa entre las sombras parcas dubitativas. Cierro cita. Ese transitar errante se vuelve el viaje al subconsciente que intenta llegar a términos por la ausencia del sujeto deseado. Nos dice en el poema cuando el tedio sobrepasa la magia, y cito: me perderé entre las viejas calles asiladas de inhóspitas avenidas y ausencias, y treparé por el subconsciente empedrado para respetar la verdadera causa de tu dejadez. Cierro cita. Pero esas calzadas no son solo metafóricas, sino presenciales. Como vemos en el poema, por las calles pernotan historias en silencio. Y cito: camino resuelta, pisando suavemente para no ser escuchada, hasta subir un largo trecho, para perderme en la calle San Sebastián. Subo, bajo por la calle Luna, a deshoras empinadas, en ese silencio que me convoca con sus calles impregnadas de azufre, grises y fétidos olores en los zaguanes, con sus ruinas desdentadas. Cierro cita. Y es que el mismo deambular de la memoria deviene a veces el vagar errante del sujeto lírico que se mira a sí misma recorriendo espacios definidos, habitados por otros cuerpos de verdaderos vagabundos e indigentes. Y cito: noches silenciosas donde deambulan cansados, hombres y mujeres sin casa, sin familia, sin espíritu, arrastrando sus tiestos, sus miserias, su mirada, un pedazo de cartón y alguna manta raída y sucia, con sus ruegos desprendidos como su alma, colgándole el espíritu que le queda de un libro. Cierro cita. Algo de ello reconoce esta voz poética que lleva a sí mismo el alma rasgada. Y cito: son historias que intuyo como propias, en la piel recuperada, pisoteada, masacrada, degradada, abandonada a su destino. Cierro cita. Y es que lo sabe muy bien esta voz lírica, puesto que lo reconoce en varios otros poemas, como el caso de Llamándote a golpes de silencios. Y cito: esa mujer que asoma su cara a un mundo sin esperanza, esa que miras ahí, sin nada que decir, anodada de ella, esa mujer que deambula buscando su amor perdido, como una hilera de enlutadas sombras. Cierro cita. De igual forma, recorremos este espacio por entre los resquicios que nos abre la palabra, que se hace cómplice de la voz poética, puesto que también vaga sin rumbo. En el poema, como mendigas deambulantes, nos dice, y cito: cómo fluyen las palabras, como la sangre misma, corren como locas descarriadas por encima de las páginas, licuando este dolor de siglos, como mendigas deambulantes a la espera de un te quiero. Cierro cita. Como vemos, el verbo poético también deambula, como aquellos sujetos desprovistos que mira de frente y sin ambajes esta voz poética tan desvalida como ellos en su eterno recorrer. Pero el caminar es una acción que está sujeta al tiempo, y el tiempo en este caso se vuelve una espera. Una, y cito, existencia poblada de pisadas. Cierro cita. Como se nos subraya en el poema, en la melancolía descuadernada de párrafos inconclusos. El aguardo prolongado del amor que no regresa se va deconstruyendo los minutos de la cotidianidad más rutinaria, como, y cito, las copas de vino tinto a las 10 de la noche de tanto en tanto. Cierro cita. Del poema Esta
voz paridora de insomnios. Entonces surge la máscara poética de Penélope, cuya espera larguísima por su audaz amado ausente evoca el día a día de nuestro sujeto lírico frente al amante lejano, como reclama en el poema en el reverso de las tardes sin dobleces. Y cito: y yo, esperando como la musa triste, en tanto me disuelve la congoja en otra noche eterna para vaciar este fulgor donde se siembra el cansancio. Cierro cita. En lugar de destejer en la noche, la protagonista poemática se va disolviendo ella misma, como la tela que deshilaba la reina épica. Pero en el caso que nos ocupa, el deshilar nocturno de Penélope también se convierte ahora en el tejer del recuerdo. Así, en el poema, collage de ideas para llenar los huecos de la noche, nos dice, y cito: pero las palabras se demoran sabiamente sin esperar por nadie. Se detienen contra un sonido sin olor, multiplicando el hastío que se extiende sigilosamente, tratando de unir las esquinas hasta alcanzar un collage de ideas que destejo a la noche para llenar los huecos vacíos de tu ausencia. Cierro cita. Igual que la paciente heroína homérica, la voz poética aguarda tejiendo, pero en lugar de hacer tapices, construye la ordimbre de sus versos, como en el poema En el último aliento de la nada. Y cito: alargando mi agonía al ritmo del eco del viento, hasta el soplo final, el último aliento de la nada, tejida de palabras, rescatando metáforas ungidas, surciendo esta tela de recuerdos desgastada. Cierro cita. En fin, hemos recorrido con la voz poética espacios llenos de vocaciones sensoriales, en donde el sándalo y el almizcle permean, y en donde se tejen los versos llenos de añoranza por el amante fugitivo. Pero volvemos al principio, en donde se nos había advertido que el espacio es ella misma, y cito del poema para abrirme en el remanso de lo inaudible que abre el poemario. Soy ese espacio de nadie donde habito, donde esa otra que también es parte de mí, la que se perfila tratando de apresar la eternidad, cuando el tiempo es una palabra que no tiene espacio, ni las mañanas redimirán el tiempo que ella no es. Gracias. Ay, qué bonito. Buenas noches, soy Buenas María noches. Teresa Páez, y bueno, no nos hemos puesto de acuerdo, pero gracias a Dios, exceptuando esos últimos versos, no hemos coincidido en las citas que vamos a hacer del poemario. Es un placer para mí darle la bienvenida a este libro de poemas de mi admirada amiga Doris Negro. Desde la primera vez que leí sus versos, quedé encantada por su belleza y por el carácter etéreo de las imágenes. Confieso que como lectora de poesía me deleito en la belleza de la palabra y la imagen poética, y me deleito también en el misterio y en el paisaje onírico. Quizás por eso mis poetas favoritos son Ibn Arabi de Murcia y su delirante intérprete de los deseos, Tarjuman al-Ashwaq, y San Juan de la Cruz y su cántico espiritual. Como bien dice Mercedes López Caral, la poesía se alimenta del misterio y de la ausencia, la nostalgia y el sueño. Todo esto impregna este poemario que hoy presento. El título mismo y la hermosa portada nos sumergen ya en un mundo imaginal y borroso. Estamos en un espacio de nadie, y yo diría en el espacio de nada, en el no espacio. Sí, soy ese espacio de nadie donde habito, donde esa otra que también es parte de mí, la que se perfila tratando de apresar la eternidad, cuando el tiempo es una palabra que no tiene espacio, ni las mañanas redimirán el tiempo que ya no es. Y en otro poema se coloca desde mi nada, sin regresar a ninguna parte. También se siente colgada en lo profundo de un espacio vacío y en el umbral del limbo. Esta insistencia en la nada y en el vacío, en ese no lugar, puede llevarnos a engaño. No se trata de un vacío existencial, sino más bien de una nostalgia por un lugar cuerpo, acogedor, una necesidad de asidero vital y sentimental. Por eso se denomina esa mujer que le sobra el destino que la marca sin tregua, que a pesar de ella sigue llamándote a muerte de silencio. La voz poética se nos revela soñadora, con una copa de vino tinto en la mano, dibujando con el humo del cigarrillo la imagen soñada, el anhelo oculto. En una atmósfera evanescente, en un ambiente ingrávido, surge la incesante lucha por expresar el sentir. La insuficiencia del lenguaje ante las emociones más profundas y avasallantes se hace patente. ¿Qué sabe la vida de este tono sin tiempo? Si las
Las manos que escriben estos versos desdibujan tan solo las palabras, incapaces de expresar mi voluntad. Y en otros versos se declara huérfana de palabras en pleno silencio cuando se acalla el alma. Sin embargo, existe la esperanza de encontrar o crear la palabra precisa, mientras yo recogeré cántaros de mariposas y como un Dios redimido por su esencia, inventaré la palabra clave donde se cubre yo. La soledad y la muerte son motivos recurrentes en los últimos poemas, pero la voz poética aclara que no pretende el suicidio, solo reconoce que a pesar de su cansancio vital, no es capaz de imaginar no habitar en su cuerpo. Y es que la poesía de Doris Melo es profunda y delicadamente sensual. El poemario está lleno de fragancias, perfume de sándalo y almizcle, menta, jazmín, azucenas, el perfume de las rosas antiguas, pero no todo es sensual aroma. También se mencionan fétidos olores, azufre, gavetas que huelen a rancio y las rosas marchitas que intentan preparar su aroma. El agudo sentido olfativo parece guiarnos por los espacios de la ilusión y de la muerte. Más que mirar, olemos. En estos poemas apenas hay color, el paisaje es borroso, etéreo y desdibujado. Son minutas de humo que encarnan el recuerdo, la nostalgia y el deseo. Uno de los poemas que más llama mi atención es Por las calles pernoctan historias de silencio. Se trata de un recorrido, imagino que nocturno, por las calles del viejo San Juan. Allí la voz poética descansa la mirada en antiguas casas con balcones barrocos e imagina la carga de vivencias y recuerdos que encierran las viejas paredes. En su interior, afanes, amores, desamores, fantasmas con historias, pululan en los pasillos y zaguanes, pero la noche las convierte en mansas paredes, tristes y opacas en donde callan sus sombras. También es capaz de percibir el olor de la miseria y de la muerte, y en un momento de profunda solidaridad y compasión, siente que su piel es la misma que la de esos seres vituperados, desdichados y desesperanzados. Estamos ante uno de los poemas más poderosos del libro. Su temática entronca con la de otros poetas que, como Edwin Reyes, supieron ver en las calles del viejo San Juan la mirada del otro como la suya propia. Ante todo, este hermoso poemario nos deja un sabor a esperanza y anhelo en su poema final, pariendo ternuras en medio de infinitos silencios. Si bien algunos versos parecen expresar el cansancio de vivir y el sentimiento de derrota, el texto se resuelve con una nota esperanzada de quien aún es capaz de soñar. Cito: sin embargo, tengo deseo de parir ternuras en medio de infinitos silencios. Gracias, Doris, por no sucumbir a la desesperación ni al silencio, cantando tu dolor y tu nada, pero también tu voz delicada y aún capaz de la ilusión. Buenas noches a todos los presentes, gracias por estar aquí compartiendo este poemario que presentamos en el día de hoy. Antes que todo quiero darle las gracias a Naila y a José Luis, que me abrieron las puertas con tanta amabilidad y por permitirme presentar este libro en su librería y por todos los que han colaborado para permitir que mis libros sean adquiridos desde cualquier lugar del mundo. En su espacio de internet, que esto tiene un espacio de internet, ya mis amigos de Facebook, en el que interesan mis libros, están pensando comprar y que puedan adquirirlo. Gracias a Ivette y María Teresa por sus excelentes comentarios sobre este libro. Gracias a mi amiga y colega Alessandra, que no está aquí porque está interesada en leer los poemas. Podría leer alguno de ellos. En fin, agradezco la presencia de cada uno de ustedes. Esta noche no tengo más que decir, pues ya se ha comentado bastante, pero sí me gustaría, para cerrar, leer algunos poemas. Muchas gracias. Voy a leer en el reverso de las tardes sin dobleces. Y el epígrafe es de Safo de Lesbos. Y dice: se ha ocultado la luna, también las Pléyades.